Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي فضلنا على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وهو القائل: لقد خلقنا الإنسان في كبد. والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah pengajian yang dirahmati oleh Allah. Pertama-tama, hal yang paling utama yang kita lakukan pada malam hari ini adalah memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, malam ini kita mendapatkan nikmat ilmu, kita mendapatkan nikmat iman, demikian juga insya Allah nikmat makan. Alhamdulillah. Salawat dan taslim kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan senantiasa kita ucapkan yang dengannya mengantarkan kita memiliki posisi kedekatan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Insya Allah masuk waktu salat Isya pukul 19 lewat 9 menit. Utangngi jam, utangngi jam yase 19.32. Utangngi siwali 19.36. Jadi, tiga dalam waktu akhir. Yang di atas ini si Coco, si bawah jana HP kita. Jadi, saya itu yang di atas ini. Karena foto hasil untuk kita ilalang. Nawerekki maega barakka Puang Allah Ta'ala, gangkanna maladde'i akkegunana iya engkae bicara ri laleng akkatuturetta ki lino lettu ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala. Saya awali dengan ayat yang mungkin biasa dibaca. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Majeppu sitonget-tongenna rupa tau ripancajiwi dengan penuh kesusahan, ripancajiwi dengan penuh susah payah. Sekalipun di ayat yang lain, narampe Puang Allah Ta'ala ancajingetta idi rupa tau sungguh luar biasa. Kan tetapi ternyata di satu sisi, napannessangekki Puang Allah Ta'ala barakkuammengngi namancaji pangaja, karena ternyata juga Puang Allah Ta'ala napancajiki dalam kondisi yang susah payah. Napega naro napakkeori susah payah. Narampeni anre gurutta pattafsiriki. Khuliqal insanu fi kabad, itu manusia diciptakan dalam kondisi yang susah dari lima alam yang dilalui manusia, alam arwah dan alam rahim, yang akan kita rasakan susah payah dalam kehidupan adalah mulai alam dunia, kemudian akan berpindah ke susah payah yang akan kita hadapi ketika kita sudah pindah ke alam barzakh. Kesusahan yang ketiga yang akan kita hadapi adalah ketika kita pindah lagi ke satu alam yang namanya Yaumul Qiyamah. Di alam arwah dan alam rahim kita tidak rasakan, de' gaga peneddingi, de' metto gaga ipappeneddingeng. Gangkanna de' gaga kesanna iyaro rupae alam engkae ilaloi. Sekalipun engka pabbirittana makkeda tungke-tungke alam iya engkae riola, musti engka istok ri lalenna ruae onrong, na iyakia appannessangenna kilebonna iye tanae. Apa di antaranya di dua alam itu? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Mappebali manengki, "Bala syahidna." Dan inilah yang dibuktikan oleh ulama kita, makkeda, narekko engka seddi janin itanai Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Kemudian ia tidak mau menjawab, "Bala syahidna," maka yang akan terjadi adalah janin itu tidak akan lahir dalam kondisi hidup. Maka sininna iya engkae makkenyawa pole ri laleng babuana indo'na, maka insya Allah pura manengngi mappuada makkeda, "Ba, idi Puang, idi sompa." Pada pura manengki mangaku ri yolona Puang Allah Ta'ala. Nah, saya coba. Ri laleng akkatutungetta kilebonna iya tanae, kita akan senantiasa diliputi dengan berbagai macam kesusahan. Sekalipun di antara kesusahan itu, mupai nasaba idi matu kuyo. Itu sebagiannya, mapakkuyo modelina idi matu kuyo na to masussa, napadangi Puang Allah Ta'ala, engkau akan melewati suasana yang susah payah. Nawerekki Puang Allah Ta'ala temmang malluru, ternyata apa yang terjadi, keinginan kita meloki maggeri. Gangkanna melli pakkakkasa, napaluru di gemme'na. Sebab melo paggeriti. Gemme maggeriti melo ipalempu. Maka itu akan susah. Niga pesussai idi matu pesussai alena. Dalam pola kehidupan kita, makkeda dottoro'e, narekko nakennako lasa asam urat, darah tinggi, dan lain sebagainya, aja muanre cangkorang, aja muanre sokko, aja muanre apa. Tapi ketika lenna i sokko, lenna i cangkorangnge, apa yang terjadi? Irisseng makkeda de nawedding yanre, nacce dottoro'e, narekko yanre nato masussa, apa yang terjadi? Mabiasa bahasa iya engke muba, nato macinna je mate. Na iya macinna tasulaki. Hampir dalam pola kehidupan kita, kilewonna iya tanae, kapan kita tidak sadar bahwa Allah menciptakan kita dalam kondisi yang susah payah, yang tujuannya adalah kilewonna iya tanae napakkiloki Puang Allah Ta'ala. Kita harus berusaha dan bekerja keras menghadapi tantangan yang disiapkan oleh Allah agar susah payah itu bisa berbuah kepada hal yang positif sesuai dengan yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ya kapan itu rusi, maka sussa iya engkae narampe Allah Ta'ala musti ilolongeng matteru-teru. Kapan de nariantisipasi, maka musti de namaja tuli pole sussae. Mudah-mudahan mancaji perhatian ini. Kedua ini kurang ini. Cilenna masigi, pekko carana nengka tedding. Pekko carana. Magi nengka tedding. Nasaba idi matu mebburengngi pekkugi carana nawedding masussa pakkalinoe. Magi namasussa iyaro kota amal yang kita siapkan Tapi de nariala sanre gangkanna engkai parala-ralai narai nampa ipada bola. Masussa si pakkalinoe. Dalam pula kehidupan kita, taddampengekka maraja, naturi agamata pekkogi carana nawedding madeceng. Akhir-akhir ini, saya kurang lebih hampir satu bulan de napaja tuli malasa ulukku gara-gara ciddi bawang wakkafang. Ciddi bawang wakkafang de napaja tuli malasa ulukku. Makkedaka maccennena mancaji kepala KUA dan menjabat selaku pejabat pembuat akta ikrar wakaf, de'pa nengka nalasai ulukku tana wakkafang kecuali nampanna itu ciddi teppu nalasai ulukku. Pitung banua, 40 tana wakkafang, iya usaha, iya purani, barang tapi sertifikat, alhamdulillah selesai. Tapi akhir-akhir ini, pada apa? Magi nakajadiang mappapparo, karena ada orang-orang yang tidak menyadari, makkeda nasapparani alena susah. Magi napapparo, ternyata ia tidak memahami bahwa posisi yang namanya wakaf, narekko pura yabberang agagatta mancaji wakaf, de'na gaga tau punna. Itu sudah milik Allah, itu sudah milik umat, de'na gaga tau punna. De'na naweddikki makkeda iya punna, de'na naweddikki makkeda iya mabbereangngi, de'na naweddikki makkeda iya warisina, nakkeda magi sudah diserahkan kepada Allah agar kita bisa mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, diamanahkan kepada nazir untuk mengelola tanah wakaf itu agar ia bisa menjaganya, memeliharanya, mengembangkannya, dan kemudian mudah-mudahan bisa semakin menambahkan pahala bagi pewakif, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Na aga lasa ulukku, we, engka ahli warisna, nasenni alena mopa punna, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Sehingga ipapahami siuleng, nainappa napahang madeceng makkeda ternyata itu sudah berjalan dengan sebaik-baik. Sehingga dengan demikian, iyanaro passabarenna, kilebo'na iya tanewi, najellokekki Puang Allah Ta'ala, "Laqad khalaqnal insana fi kabad," majeppunna ipancaji rupa tauwe dalam kondisi yang susah payah, yang berarti bahwa sininna pangkauketta kilebo'na iya tanewi, sininna usahata kilebo'na iya tanewi, yagganggundengengi, barakkuammengngi namacipi, iyarega nabiccui onronna nawedding pole sussae ri laleng akkatuwongetta. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang kedua, susah payah iya engkae narampe Puang Allah Ta'ala. Ternyata itu juga berbanding lurus dengan ayat iya engkae narampe Puang Allah Ta'ala. Yang kalau majelis taklim, saya yakin dan percaya biasa maneng nabaca. Aga iyaro? Ilalenna surah Al-Mulk. "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Dialah Allah yang menciptakan hidup dan mati itu, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kesusahan iya engkae napancajingekki Puang Allahu Ta'ala kilebo'na iya tanewe, ternyata hal itu adalah bahagian dari ujian iya engkae napassadia Puang Allahu Ta'ala lao ri. Yang target utamanya ilalenna iya ayat ini, iyanaritu barakkuammengngi nawedding to mancaji hamba yang terbaik amalnya. Ibu, iya sekolah Anda. Ifahang ga makkeda ujian iya lakkai? Ibu, ifahang? Iye. Ifahang ga makkeda ujian iyaro? Ifahang. Tes. Hadise iyaro lakkaiye makkeda burane iyaro tonna. Iyaro buranewe aga pada kajadian. Wettunna biccu iyaro buranewe de napaja imoko ku indo'na. Menre'ki sikolewe inoko siki gurunna. Sisenna pura si mabbene. Inoko si. Itu adalah ujian. Idi buranewe beneta itu adalah ujian. Sininna iyangke kajadian kilebonna iya talewe, sininna iyangke isidappeta itu semua adalah ujian. Pekkogi carana nawedding makanja bateta makkiampe kilebonna iya talewe gangkanna salamaki pole ri ujian iya engke napassadiangaki Puang Allah Ta'ala. Iyanaro naengka napakkiassa Puang Allahu Ta'ala, "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Engkagi rupa tauwe nakafangi alena ri wettunna pura napuada makkeda mateppe lao ri Puang Allahu Ta'ala, an yutraku wa hum la yuftanun. Isalaiwi de narijampangi ri Puang Allahu Ta'ala nariwa engkana de nariuji. Yakkeppaha menurut anre gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab makkeda, narekko to melo mancaji tau mateppe'na Puang Allahu Ta'ala tidak harus bersiap untuk menghadapi segala bentuk ujian. Pede matanre teppe'na tassiddia atanna Puang Allahu Ta'ala, maka musti pede matanre toi ujian iya engke riwerengngi pole ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Seddi tabi'i. Ritella Urwah bin Zubair. Iyaro ritella Urwah bin Zubair, Urwah anakna Zubair, sahabat malebbina Nabitta, iya engkae ijamin tama ki lalenna suruga. Anakna ro ritellae Urwah. Nasaba ia menjadi salah satu fuqaha terkemuka di masa tabi'in. Dari Madinah, yolli ki khalifah di Damaskus. Lokkai Damaskus, napaccui seddi anakna. Wettunna ro lettu ki Damaskus, ternyata de nasilolang mata anakna, naparabai anakna jokka ngurusi urusanna, alena ngurusi urusanna, nasaba ia dipanggil oleh khalifah. Mattengngangngi si ngurusi hajatna khalifah pada saat itu, apa yang terjadi? Ternyata onronna anakna Pangulutta Urwah magi nengka mangaru anyarangnge. Mangaru anyarangnge ri sideppena. Lari anyarangnge gangkanna naluta arona anakna Pangulutta Urwah. Ancuru arona, ancuru kubur-kubur musuhna. Gangkanna lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Apa yang terjadi? Wettunna lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, anakna Pangulutta Urwah ini teyyanni makkeda mati wijatta. Aga napau Pangulutta Urwah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Narekko kafang ipalesui lettu ri, mungkin de nengka dibayangkan iya tena Pangulutta Urwah. Ko idi wijatta nateppa natuju, nakenna musibah, nakenna kecelakaan, apa yang akan dia pada dia semua. Engkani mata Rasul. Engkani magai, engkani magai, mega ada di rumah. Nah, iya Pangulutta Urwah, apa yang terjadi? Makkeda Pangulutta Urwah, wettunna naissengngi makkeda mate anakna, nalutai anyarang. Iya wettuewe makkeda, "E Puang, terima kasih Puang nasaba pabbereta. Talai wijakku seddi tasese tellu. Nasaba apa wijakku? Terima kasih Puang, pappenyametta talai seddi tasesangeng tellu." Batena ro terima ujian yang sangat luar biasa. Nassuwe amureku, saudaranya ibu, konrangi ke rumah sakit Hikmah. Pukul 3.30, lele pammasena Puang Allah Ta'ala. Luar biasa. Kira-kira nak makkeda tak boleh muka di acara. Tapi alhamdulillah, saya sudah pernah dididik, saya sudah pernah dilatih untuk kepentingan umat, kepentingan personal, jangan bawa ke sana. Alhamdulillah. Manessa matti nasaba lasana iya yang terjadi, perasaan masih berkecamuk. Apatah lagi dalam kondisi yang seperti itu, nakenna kecelakaan, nakenna musibah. Benneng idi weddikki mappuada makkeda, magi na de massiurengngi anyarangnge, magi mutanrangi, mutaroki lalenna kandangi anyarangnge, bara aja nasembarang lari gangkanna naleppo anana. Pammotoro, pammotoro lagi, magello allampuna jokkana, na iyakiya suatu saat ternyata terjadi musibah yang terjadi. Weh, masse bang mitai situasiwe. Na'udzubillahi min dzalik, apa yang terjadi? De'gaga tau malempuki leboki ri lalenna ki jalan raya e, narekko engkana nakkate de'gaga tau, yakin tidak ada. Nah, iyakiya apa yang terjadi? Kapan ada musibah yang terjadi, yang kuangki kendaraan na ku onronna musibah we, yakin yang terjadi adalah hancur. Hancur itu kendaraan. Makin hancur karena kita tidak mampu menerima ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf dalam tanda petik, musibah yang terjadi kemarin di Jakarta, yang ojol yang ditabrak oleh polisi, taddampengekka maraja. Saya melihat dari satu sisi, makkeda kappennengngi monro iyaro polisi, de' napaloi otona, yakin hancur otona, wedding jaji alena ipanrasa-rasa to pole ki massa yang ada pada saat itu, jamaah yang berhormati Allah. Kenapa seperti itu? Karena konteks ketahanan kita untuk menerima ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala masih perlu terus diasah, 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 sehingga wedding mabbujuru tarima pappetoto iya engkae nabbereang Puang Allah Ta'ala ri seseta ri lebo'na ita. Kita kembali ke sahabat, ke tabi'in Urwah. Beberapa saat kemudian, apa lagi yang terjadi? Pangulutta Urwah nakennai lasa, gangkanna khalifah pada saat itu napaddeppungeng maneng dottoro'na. Sininna dottoro'e napaddeppungeng maneng, paressai iye Urwah e, aga alasanna musabbara kuammengngi majjappa iye Urwah. Ternyata keputusan terakhir seluruh dokter yang ada di lingkungan khalifah, kekhalifahan itu, makkeda manengngi dottoro'e, ajena Urwah harus diamputasi, harus diteppa, de'na gaga dottoro mulle pertahankan, harus diteppa. Nakkeda magai, nakenna lasa masero, narekko de' diteppa masolangngi watakkale laingnge, jamaah yang berhormati Allah. Apa yang terjadi? Makkedai pangulutta Urwah, narekko meloko teppai ajeku, teppai nadigau engkaku ri lalenna pakkasiwiang sempajangnge, nakkeda magai, de' umelo iya watakkaleku nagessa anu haram, jamaah yang dirahmati oleh Allah. De' namelo isongki, de' namelo ibakengeng obat bius dan lain sebagainya. Ringkas kisah, wettunna pura iteppa ajena, apa yang terjadi? Aga pappuadana pangulutta Urwah? Makkedai pangulutta Urwah, "Terima kasih Puang pole ri pappenyametta, appalang ro aleku, tale seddi tasisangka. Dua jarikku monro, engka mopa ajeku siwali," jamaah yang terhormati oleh Allah. Ada hal yang menggelitik. Wettunna nalesu pole ki Damaskus, namelo i lao ki lesu nameneng ki Madinah. Malalengngi pangulutta Urwah dalam perjalanan itu runtu di siddi tomatoa. Magi iyaro tomatoa maddarari lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, terima kasih atas segala bentuk kenikmatan yang Engkau berikan kepadaku. Terima kasih, eh Puang, nasaba muwerekka lila, malomo mopi massikkiri maddampe-rampe lao ri sesemu. Terima kasih, Puang, nasaba muwereng mokka ati iya engkae simata marengngerang lao ri sesemu." Makkutana pangulutta Urwah, "Eh sahabat, magi nappa baru ade matterima kasih lao ri Puang Allah Ta'ala?" Makkedai iyaro sahabatna, tau iya engkae napuruntu pangulutta Urwah, "Eh sahabat, issengngi makkeda majeppunna ri sewwae wettu engkai keluargaku, engkai wija-wijakku, nala manengngi Puang Allah Ta'ala di dalam kobaran api yang menyala-nyala, gangkanna usukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, nasaba linaku, atikku makanja mopi marengerang lao ri Puang Allah Ta'ala, jamaah yang dirahmati Allah. Makkedai Pangulutta Gowa, ternyata iya cedde mua pale bawang saraku, cedde mua bawang susaku, cedde mua bawang pujiakku, ajeku isiddi iteppo, seddi tomi wijakku nala, engka mopa wijakku tellu, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Olehnya itu, cilebonna iya tadewe, de tu gaga loppo pole ri ujian dan cobaan yang diberikan oleh Allah kepada kita, cilebonna iya tadewe. Jaka mana ikapangi aleta, makkada ujiatta liwe rejjinna, tatangnga-tangngai ujianna tau laingnge, wedding jaji lebbi rejjing pada seseta, na iyakiya carana tau tarimai, wedding jaji makanjai abujurunna lao ri appasewanna ri Puang Allah Ta'ala, gangkanna marejjing ujianna, marejjing cobaanna, na iyakiya tette mui simata manyameng pappeneddinna, jamaah yang dirahmati Allah. Terakhir, 18.9. Menyikapi ujian dan cobaan yang diberikan oleh Allah kepada kita. Di antara petunjuk iya engkae wedding riola barakkuammengngi namanyameng pappeneddinta menghadapi ujian dan cobaan iya engkae nawerengngeki Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu pamegai nenniya pabbujurui bateta maddarari marennuang lao ri Puang Allah Ta'ala. Bateta marennuang lao ri Puang Allah Ta'ala sicocoi sibawa keadaan iya engkae tujuki cilebonna iya tadewe. Aja nasembarang bawang ipappala jatta, Puang, wereka appakuangnge, wereka appakuangnge, na iyakiya ipasicocoi sibawa keadaan iya engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala. Satu contoh kecil. Bu, kenal Nabi Yunus? Kenal Nabi Yunus? Ya? Hah? Dia teman saya. Engka to naissengngi, engka to de. Magi pangulutta Nabi Yunus. Wettunna riammaki bale. Mungkin biasa diterima paddoanna. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Riammai pangulutta Nabi Yunus ki bale. Pertama, ia memiliki penderitaan kegelapan dalam perut ikan. Kemudian itiwi tama ki lalenna tasi'e malamo, mafettang toni babuana balewe, mafettang toni tasi'e, mafettang pettaka. Masussa pangulutta Nabi Yunus, na iyakiya inti paddoangenna aga napau pangulutta Nabi Yunus, "La ilaha illa anta," degaga Puang sangadinna idi Puang. "Subhanaka," mapaccikki Puang, "inni kuntu minaz zalimin," majeppunna iya saisaka tau iya engkae pogau'i alo bawang. Magi na Puang. Eh, Puang, bantuka Puang, pada tomani lamuna sinrang. Ternyata iwiringi dalle pole ki Puang Allahu Ta'ala, apa yang terjadi? Weddinni nakkamajareng inreng, ternyata nabaranca lisi. Mega tu apa, Bu? Mega digaga tu. Mau bunga durian. Bunga durian. Kuku desa-desawe. Ada apa, kuku desa-desawe, nengka pabbalu campurang kutu ai. De' nametta tahang. Magi na de' nametta tahang, dua rupa solang. Sahabat sibawa dalam tanda petik keluarga. Magi wakkada sahabat dalam tanda petik keluarga? Sebab yakko mabbalu siselleni melo minreng. Pura si minreng, nasaba mawerenni kapang tuli minreng, dena ji nakkada minrengngi ka, tappa makkada bawang na purani alena makkada wala sijolo cappu. Nallupi makkamaja. Sisenna isingeng, riolo pi mega macaga na pasingeng. Itu napakko di degaga. Sebab kota iya, mungkin dia itu mega minreng di pabbalu. Terus mega. Sehingga fokus kita ketika maderri jolo Puang Allah Ta'ala, eh, Puang, wajarka, wajarka, Puang Allah, pertama yang kita lakukan adalah berusaha untuk mencari rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, kita harus berupaya, barakkuammengngi kita fokus untuk menyelesaikan utang ini, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Maderri lao ri Puang, eh, Puang, bantuka barakkuammengngi engka usaha wedding upogau, barakkuammengngi nawedding engka wassele, iya engka wedding upake makkamaja inreng, jamaah yang dirahmati Allah. Begitulah seterusnya. Maka insya Allah dengan konteks yang seperti itu, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, irissengi ujiatta, irisseng toi bikku bicarana nawedding makanja iyoloi iyaro ujiangnge, irisseng toi makkada cappanna iyaro ujiang engkae nawerengekki Puang Allah Ta'ala, mega hikmah maraja iya engkae napassadiangekki Puang Allah Ta'ala, iya weddingnge tiwiki masennang manyameng ri laleng akkatuwongetta ki lebo'na iye tanewe, sehingga insya Allah yallupaiwi kondisi iya engkae napassadiangekki Puang Allah Ta'ala. Khuliqal insanu fi, laqad khalaqnal insana fi kabad. Majeppunna ipancaji rupa tauwe dalam kondisi yang susah payah, sehingga ilesuki leppeki lao ri onrong. Manusia itu diciptakan untuk menjadi makhluk yang bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Nakkada magi riolai petunjuk iya engkae nabbereang Puang Allah Ta'ala ri seseta ri lebo'na iye tanewe, gangkanna insya Allah mancaji calon-calon penghuni surga ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tanamengka maraja. Sikuli rukuraki palettukekki. Sekali lagi, tennapodo napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Gangkanna irawangngi, ipahangngi sininna bentuk ujian iya engkae nawerengekki Puang Allah Ta'ala ki lebo'na iye tanae. Apapun modelnya, maka insya Allah kita akan mampu bersikap sesuai dengan yang semestinya. Gangkanna malomoi akkatuwongetta, salama lino, salama akhirat. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi.